Panyo. Lagay nyo po, ma'am. Naayos siya. Lagay nyo. Kunin nyo po. Huwag nyo na po kasing tignan, ma'am. Kunin nyo na lang po. Okay, kunin nyo po, ha? Okay, kunin nyo po. Takot siya, oh. Ayun na. Kamay ko yun, kamay ko yun. Kamay ko po yun. Huwag nyo na po tignan. Hawakan nyo na lang po. Okay, kunin nyo po. Atakin nyo po patakas. Yan, atakin nyo po patakas. Ano pa yan, ma'am? Kunin nyo na po. Yan, okay. Daliri ko yun, ha? Daliri ko po yun. Okay, si mama. Sige, ma'am, kunin nyo po. Kunin nyo po. Kunin nyo po. Yan, atakin nyo na po palabas yan. Atakin nyo na po. Okay. Hindi po, hindi po. Yan. Kunin nyo po, atakin nyo po kasi palabas. Hindi naman po nila nakita. Opo. Yan. Okay. Kayo, ma'am. Kayo nga kumuha, ma'am. Kung ahas po ba? Ay, buti hindi kita pinakuha. Ano po ba kukunin nyo dyan, ma'am? Panyo lang po yan. Okay, palapakan naman po natin